caro Marco. Renato Castellano, 1:07,57 per aggiudicarsi la terza serie.